Ogień. Już? Poczekaj. Akcja. No tak, to będzie klej. Nie. Zaraz mam wybrane, masz pan. Mówiłem, nie przeskakuj wyspy. Co, to ja już? To już może stawiać, tak? Bo to nic z tego więcej nie będzie. Słuchaj, to może ja nie wyjadę. O, cholera, pilota zapomniał. Kto powiedział, że to nie śmierdzi, kurwa? Ja. Ale nie czuję, bo mam nos za błotem zapchane. A, zaliczone, Mamy? dobrze. Zaliczone. Zostałaby, jakby nie dotknęła. Dokąd bym stała, aż bym dotknęła, tak? A weź spróbuj się kliknąć do tyłu. Zaraz spróbuję. To niech wsiądzie. To miało być, wiesz, z jajem, to wiesz, coś innego. Ja upuszczam wodę. Nie ma opcji, na progach stoisz. Raczej podejrzewam, że środkiem powiesił. Środkiem się powiesił. Coś tam jest, mi przeszkadza. Wyspa. Pług w Explorerze.